Di padang rumput yang luas, hiduplah seekor singa kecil bernama Leo. Leo kuat dan berani, namun ia sering merasa paling hebat dan meremehkan yang lain. Suatu hari, Leo terjebak di semak berduri dan tidak bisa keluar. Pipi yang kecil datang menolong. Bersama teman-temannya, ia menyelamatkan Leo. Sejak saat itu, Leo belajar untuk tidak sombong dan menghargai semua teman.